Занятие «Социальное положение» на турецком языке. Okul çocuğu, şkolnik, öğrenci, student, felsefeci, filosof, iktisatçı, ekonomist, mucit, изобретатель, işsiz, безработный, emekli, pensioner, ajan, agent, casus, şpiyon. Tutuklu, заключенный, гревджи или форвет, забастовщик, бюрократ, gezgin, путешественник, homosexuel, гомосексуал, хакер, хайдут, бандит, кыракlık katil, наемный убийца. Uyuşturucu bağımlısı, наркоман, uyuşturucu taciri, торговец наркотиками, фахише, проститутка, kadın tüccarı, сутенер, büyücü, колдун, büyücü kadın, колдунья, korsan, pirat, köle, rab, samuray, vahşi, dikar.